Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Сывлӑх сунатӑп хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларӑма кӑмӑллакансем сирӗнпе тӳрӗ эфирта паян Дмитрий Верьялов сывлӑх сунатӑп пурне те ырӑ ир. Урамра кӗркунне, ҫанталӑкӗ аванах мар, ҫумӑрӗ те пӗрӗхсе илет, сивӗ, хӗвелӗ пӑхмасть, анчах та ир пулсан кӑларӑмра яланах хӗвеллӗ. Пирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫанталӑк питӗ пысӑк витӗм кӳрет ҫав. Ҫанталӑка шел пулин те улӑштарма эпир пултараймастпӑр, анчах та чунри ҫанталӑка улӑштарма пултаратӑпӑрах. Паянхи кӑларӑмра кӗрхи тунсӑх пирки калаҫӑпӑр эпир. Мӗншӗн пирӗн чун кӗркунне пӑтранать-ши? Мӗншӗн кӑмӑл пӑтранать-ши? Мӗнлерех майпа кӑмӑла ҫӗклемелле тата мӗнлерех юрӑсем кӗркунне итлемелле кӗрхи тунсӑха сирсе илес тесен? Ҫакӑн пирки каласа парӑпӑр сире. Тата эсир ҫак хурава юлташсем хӑвӑр та хуралама пултаратӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри наци телевидени ушкӑнӗнче ыйтӑм пур. Ҫав ыйтӑмра сасӑлама пултаратӑр. Хӑвӑрӑн хуравӑрсене те ҫырса хума манса ан кайӑр. Ҫав ыйтӑм айӗнчех тата эсир саламлама пултаратӑр хӑвӑрӑн юлташӑрсене е тӑванӑрсене, тен, вӗсен паян ҫуралнӑ кун е тата мӗнле те пулин уяв ҫырса ярӑр саламӑрсене киленсе вуласа паратӑп мӗнпур саламӗсене. Кӑштӑрсан тата сире тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан юрӑҫпа паллаштарӑп. Паян хӑнара студире пирӗн чаплӑ хӑна, эсир ӑна пурте паллатӑр. Халӗ вара вӑранса ҫитме, кӑштах хускалса илме сӗнетӗп сире. Кун ӑнӑҫлӑ ирттерме тесе пурте пӗрле зарядка тӑвар. Ырӑ кун! Мана Елизавета тесе чӗнеҫҫӗ. Зарядкӑна пуҫлар. Чипе Кӗркунне вӑл шӑп спортпа туслӑ пулмалли, сывлӑха ҫирӗплетмелли вӑхӑт. Шӑпах кӗркунне чи усӑллӑ пахча ҫимӗҫсем ирсерен урамра чупса ҫӳреме, каҫсерен уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ вӑхӑт. Тата кӗркунне, ман шутпа, пурнӑҫа улӑштармалли вӑхӑт вӑл. Шӑпах кӗркунне нумайӑшӗ пурнӑҫне ҫӗнӗлӗх кӗртет. Ҫӗнӗ стиль, ҫӗнӗ прическа йышӑнать, ӗҫ улӑштарать. Ҫавах спортпа кӑсӑкланма пуҫланать, ҫӗнӗлле пурнӑҫ ҫине пӑхма пуҫлать. Кӗркунне юлташсемпе тӗл пулмалли лайӑх тапхӑр та вӑл. Пӗр-пӗр кукӑль пӗҫертӗр пулсан, сӑмахран, панулми кукли, хӑнасене чӗнсе илтӗн, шӑпах юлташсем отпусксенчен таврӑнса ҫитнӗ ҫеҫ, калаҫмаллӑх нумай. Кӗркунне тата ҫӗнӗлӗх тапхӑрӗ вӑл. Шӑпах кӗркунне ҫӗнӗ сезонсем уҫӑлаҫҫӗ, тӗрлӗ выставкӑсем, театрсенче ҫӗнӗ сезонсем. Ку, паллах, хӑвӑн пурнӑҫра та ҫӗнӗ сезон уҫмалли вӑхӑт, ҫӗнӗ паллашусем, ҫӗнӗ ӗмӗтсем, ҫӗнӗ кӑсӑклӑ пулӑмсем. Кӗркунне лӑпкӑлӑх. Ҫулҫӑсем ҫил ҫинче вӗлкӗшнине е ҫумӑр лӑпкӑ ҫунине пӑхса ларсан вӑхӑт чарӑнса ларнӑ туйӑнать та. Вӗҫем, вӗсем вӗҫӗмсӗр сӑнаса ларас килет ҫут ҫанталӑка. Тата кӗркунне ҫанталӑк уяр пулсан ҫӑлтӑрсем ҫине пӑхса ларма питӗ киленӳллӗ. Сӑмах май, ҫӑлтӑрсем калани кӗрхи тунсӑха сирсе илме, кӑмӑла ҫӗклеме пулӑшӗ, ҫавӑнпа та гороскоппа паллашар. Сурӑхсем. Сирӗн умӑрта ҫӗнӗ алӑксем уҫӑлӗҫ. Шӑпа парнелекен ӑнӑҫлӑ майсемпе пӗлсе усӑ курсан кӑна пурнӑҫ ырӑ самантсемпе пуянланӗ. Вӑкӑрсем. Кулленхи ӗҫсенчен кӑшт канса илӗр. Ҫитес вӑхӑтра канма ӑҫта каяссине палӑртни кӑмӑла ҫӗклӗ, чуна савӑнтарӗ. Йӗкӗрешсем. Карьера пирки шухӑшламалли тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли лайӑх кун. Ыттисене хӑвӑр мӗн пултарнине туллин кӑтартма май тупӑр. Раксем. Ӑҫта та пулин ҫитсе килни сирӗншӗн ҫак кун усӑллӑ пулӗ. Пурнӑҫа улшӑнусем кӗртме ҫӗнӗлӗхсем уҫма тӑрӑшӑр. Арӑслансем. Пуринпе те ҫӑмӑллӑнах калаҫу пуҫаратӑр, кирек кампа та пӗр чӗлхе тупатӑр. Ӗҫсем те чӑрмавсемсӗрех пурнӑҫланӗҫ. Хӗрсем, кирек мӗнле ыйтура та йышӑну тума васкамалла мар. Кӑмӑл хыҫҫӑн кайни йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерӗ. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулӑр. Тарасасем пӗчченлӗх туйӑмне пуҫӗпех манаҫҫӗ. Тӑвансемпе, ӗҫтешсемпе хутшӑнусем лайӑхланӗҫ. Скорпионсем. Ҫитӗнӳ тӑвасси хӑвӑртан кӑна килет. Ҫӗнӗ пӗлӗшсем шанчӑклӑ туссене ҫаврӑнӗҫ. Тинех чуна ыраттаракан ыйтусенчен хӑтӑлатӑр. Ухӑҫӑсем. Йӑлтах пилӗк авса ӗҫлесе илме тивӗ. Анчах вӑй-хала шута илмеллех. Пысӑк улшӑнусем тума вӑхӑт ҫитеймен-ха. Тукачекисем. Ӗҫре пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулӗ. Пуҫарулӑхпа, хастарлӑхпа, ӗҫченлӗхпе палӑракансем карьера картлашкипе ӳсӗҫ е пӗр-пӗр наградӑна тивӗҫӗҫ. Шыв тӑкансем. Кӑткӑс лару-тӑруран тухмалли тӗрӗс ҫул суйласа илмелле. Ан манӑр, йывӑрлӑхсемпе тӗрӗслевсем ҫынна ҫирӗпленме пулӑшаҫҫӗ. Тен, ытларах аталанма, ӳсме тивӗ. Пулӑсем. Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑр. Пурнӑҫ ҫӗнӗ тӗссемпе пуянланӗ. Малтан шухӑшламан проектсене те пурнӑҫа кӗртме май килӗ. Авалхи чӑвашсем кӗрхи вӑхӑта питӗ хакланӑ. Кӗр пуҫтарать, хӗл саватать тенӗ вӗсем. Кӗрхи кунсенче хӗл каҫмалӑх апат-ҫимӗҫ, утӑ-улӑм тата хуҫалӑхра кирлӗ ытти ытлӑхсене янтӑлама тӑрӑшнӑ. Авалхи ҫынсем кӗрхи пурлӑха пуҫтарса кӗртсен пысӑк уяв ирттернӗ, ӑна вӗсем кӗр мӑнтӑрӗ тесе ят панӑ. Ҫав уявра пирӗн асаттесемпе асаннесем ҫут ҫанталӑка ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тунӑ, ун ячӗпе вӑйӑсем ирттернӗ, ташӑсем ташланӑ, улахсене пухнӑ, халӑх юмахпа хавхаланнӑ, юрӑсем юрланӑ тата чи тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Тен, вӗсем тӗрӗсех тунӑ, тутлӑ апат ҫисессӗн кӑмӑл та аван, мӗнле те пулин кӗрхи тунсӑх та хӑратмасть, сире вара. Тутлӑ та тӗрӗс апат ҫиме, пӗҫерме пирӗн повар Алексей вӗрентет. Ручкӑпа хутӑрсене хатӗрлесе хурӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр. Доброе утро! Сегодня мы с вами приготовим легкий, вкусный и полезный завтрак – творог с фруктами. Для этого нам понадобится творог средней жирности, либо же совсем обезжиренный, это кто как любит. Вымытые и порезанные фрукты, клубника, виноград, киви. Можно использовать ананас. В общем, все, что есть под рукой, то, что вы любите, конечно. Фрукты выложу прямо в творог. Добавлю ложки, ложку сметаны. Можно использовать йогурт. Немножко декора. Приятного аппетита! Темиҫе кун ӗнтӗ урамра аванах мар ҫанталӑк тӑрать, ҫумӑрӗ ҫукалать, тӗксӗм ҫанталӑк вара хӑшӗ-пӗрне тунсӑха путарать пулӗ. Нимӗн те тӑвас килмест, кӑмӑл-туйӑм пусарӑнчӑк, пӗр ӗҫ патне те ал пымасть. Ку вара вӑл сире кӗрхи тунсӑх сырса илнине пӗлтерет. Ир пулсан кӑварӑм сире сирсе ярӗ ӑна, кӑмӑла ҫӗкле. Вара кӑмӑла ҫӗклеме пире пулӑшаҫҫӗ ирхи саламсем. Саламлатпӑр паян реклама ӗҫченӗсене Раҫҫейре мӗншӗн тесессӗн паян реклама ӗҫченӗсен кунӗ. Урӑхла каласан, реклама йӗркелекенсен, реклама паракансен, маркетологсемпе пиарщиксен професси уявӗ. Ку уява 1994 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Тата паллӑ кун паян 1814 ҫулта Лондон хулинче Джозеф Карпю хирург, хирург пӗрремӗш пластика Операцине ирттернӗ, анчах та шел, хӑш кӗлетке пайӗнче операци тунине ҫырса кӑтартман. 1914 ҫулта Мускавра Щукин ячӗпе хисепленсе тӑракан театр училищине уҫнӑ. Тата 1904 ҫулта Раҫҫей философи художникӗ Святослав Рерих ҫуралнӑ. 1920 ҫулта итальян ача-пӑча ҫыравҫи «Приключения Чиполлино» хайлав авторӗ Джанни Родари ҫуралнӑ. Халӑх календарӗпе Паян сӑваплӑ Евлампий кунӗ. Ӗлӗк ҫак куна ҫанталӑка сӑнанӑ, тӗслӗхрен тӳпери уйӑха пӑхса тӑнӑ. Ҫурҫӗр еннелле кӑтартсан ҫитес вӑхӑтра хӗл ларасса пӗлтернӗ вӑл, кӑнтӑр еннелле пӑхсан ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӗлтернӗ. Хӑйсен мӗнелникӗсене паян Андрей, Василий, Евлампий, Евлампия ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв паллӑ тӑвакансене эпир паян саламлатпӑр тата вуласа парас килет Сирӗн саламӑрсене. Саламӑрсене аса илтеретӗп ҫырмалла пирӗн ВКонтакте сайтри наци телевиденин ушкӑнӗнче. Тата аса илтеретӗп сире пирӗн ыйту ыйтӑм пирки. Кӗрхи тунсӑха эсир мӗнлерех сиретӗр тесе ыйтӑва хуравлама пултаратӑр, сасӑлама пултаратӑр. Хальлӗхе вара темиҫе ҫын сасӑланӑ та ӗнтӗ. 20 проценчӗ вӑхӑта юлташсемпе тата тӑвансемпе ирттеретӗп тесе каланӑ. Кӗрхи тунсӑха сирсе илес тесе тепӗр 20 процент кӗрхи тунсӑх пӗрремӗш хут илтетӗп тесе каланӑ. Тата 20 процент хамӑн шухӑша ҫырап тесе каланӑ. та ҫырман, шел, ҫырса парӑр тархасшӑн. Ытларах вара витаминсемпе пуян апат-ҫимӗҫ ҫиетӗп тесе каланӑ. Тен, тӗрӗсех тӑватӑр эсир, витамин нумайрах ҫисессӗн кӗрхи тунсӑх хӑрушлӑ мар. Малалла вара сирӗн валли хитре юрӑ, кӑмӑла ҫӗклеме, сассине вӑйлӑрах тума манса ан кайӑр. Ыркаҫ саламлатпӑр уяв ячӗпе пурне те сире! Каяс килет хура вӑрманне, Татас килет кӑвак чечекне, Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Каяс килет асла улӑхне, Татас килет сарӑ чечекне, Килессӗм килет тӑвансем патне, Пӗлес килет вӗсен сывлӑхне. Килессӗм килет тӑвансем патне, Пӗлес килет вӗсен сывлӑхне. Каяс килет ешӗл улӑхне, Итлес килет карӑш сассине, Килессӗм килет тӑвансем патне, Итлес килет вӗсен юррине. Килессӗм килет тӑвансем патне, Итлес килет вӗсен юррине. Тухас килет Атӑл хӗррине, сӑнас килет унӑн илемне. Килессӗм килет тӑвансем патне, пӗлес килет вӗсен кӑмӑлне. Килессӗм килет тӑвансем патне, пӗлес килет вӗсен кӑмӑлне. Килессӗм килет тӑвансем патне, туяс килмест ырӑлӑхсене. Килессӗм килет тӑвансем патне, туяс килмест ырӑлӑхсене. Кӗркунне чи илемлӗ те романтикӑллӑ вӑхӑт. Ахальтен мар пулӗ тӗнчипех паллӑ поэтсем хӑйсен сӑввисенче ҫак ытарайми вӑхӑта сӑнланӑ та. Паркра е вӑрманта уҫӑлса ҫӳреме пултаратӑр эсир, ҫулҫӑсен ташшипе киленме пултаратӑр. Тен, эсир те пӗр-пӗр пултарулӑх уҫатӑр хӑвӑрта. Ӳкерчӗксем калӑплас енӗпе аталантӑр е сӑвӑсем шӑрҫавас туртӑма вӑйлататӑр. Темӗн те илсе курма пултаратӑр ҫак ырӑ вӑхӑтра. Кӗркунне тата кӑмӑла ҫӗкленмелли вӑл сӑн ӳкерчӗксем туни. Пикесем кӗҫех паркра е вӑрманта сап-сарӑ тумпа витӗннӗ йывӑҫсем умӗнче сӑн ӳкерчӗксем тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫулсене икӗ аллипе ывӑҫа илсе ҫӳлелле вӑркӑнтараҫҫӗ. Эсир те ҫапла хӑтланнӑ та пуль. Ҫакӑн пек хитре сӑн ӳкерчӗксем туса ӗлкӗртӗр пулсассӑн эпӗ сире сӗнетӗп ҫав сӑн ӳкерчӗксене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӑларса хума. Тен, ҫавӑн пек хитре ӳкерчӗксем ҫине пӑхса эпир кӑмӑла ҫӗклетпӗр. Ҫавӑнпа та тархасшӑн ВКонтакте сайтри наци телевидени ушкӑнӗнче кӑларса хуракан хитре фотографисем пӑхатпӑр, лайксем лартса паратпӑр ыттисем валли. Вара халӗ сирӗн валли сассине вӑйлӑрах тӑвӑр, хитре юрӑ. Тархасшӑн. пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм тӑрсана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Ырӑ-ырӑ сӑмахсем ҫавӑраҫ пуҫа, Тӗрлӗ-тӗрлӗ шухӑшсем илчӗҫ канӑҫа. Ах, тусӑм пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Санӑн куҫусем ялан пӑхчӑр ман ҫине, Чӗкеҫ юрӑ пуҫласан савӑнтӑр чӗре. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах, Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм тӑрсана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Сирӗн ӑмӑрта Марта Зайцева. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах, Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Тӑван радио пилӗк ҫул тултарнине халалласа Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ пӗрремӗш Тӑван юрӑ э, музыка премийӗ йӗркелет. Вунӑ номинацинче палӑртатпӑр эпир пултаруллӑ юрӑҫсене. Кашни номинацинче пилӗк финалист, пӗр ҫӗнтерӳҫӗ ҫеҫ вара унӑн ятне эсир э, Тӑван юрӑ музыка премийӗнче э, илемлӗ концертра декабрӗн вунулттӑмӗшӗнче илтме пултаратӑр. Сӗнет пӗр ҫӗре килме. Пирӗн патра вара паян хӑнара Тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан ҫулталӑкри чи чаплӑ юрӑҫ тата ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт номинацисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан Типшӗм Сашук. Саша, ырӑ ирӗ пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Эпир паян кӗрхи тунсӑха мӗнле сирмелли пирки калаҫатпӑр, ҫавӑнпа та каласа парӑр-ха пире сирӗн кӗрхи тунсӑх пур-и вӑл, пур пулсассӑн мӗнле сиретӗр, мӗнле майпа сиретӗр кӗрхи тунсӑха? Кӗрхи тунсӑх ҫук ман. Кунта Дима ывӑл шкула каймалла-ха, Андрей шӑлтасӑр та шкула чуптар. Кӗрхи тунсӑх ӗҫ нумай чухне ун пирки шутласа тӑма вӑхӑт ҫук. Кӗрхи, кӗрхи тунсӑх вӑл маншӑн усӑллӑ, мӗншӗн тесен ҫут тӗнче вӑрттӑнлӑхне тӗпчекенсем, ҫӗнӗ сӑвӑ-юрӑ хайлакансен чи шӑпах чӑн чӑвашла каласан вдохновение ҫав вӑхӑтра муза килет. Ҫавӑнпа лайӑх чи лайӑх юрӑсем ҫак самантсенче ҫырӑнаҫҫӗ, ҫак вӑхӑтра ҫырӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа сӑваплӑ вӑхӑт тесе калас килет. Апла та эсир, ну, эпӗ маннӑ тӑрӑх, кӗрхи тунсӑхпа нумайрах ӗҫленипе ҫав майпа сирме тӑрӑшатӑр ҫапла. Чи лайӑх юрӑсем манӑн ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче хамӑн ҫуралнӑ кунтан пуҫланса астра чечекӗсем типсе ҫитиччен, типсе пӗтиччен ҫав вӑхӑт хушшинче ҫырӑнаҫҫӗ. Марина Цветаева калашни август астры тет. Ҫавӑнпа ҫак самант маншӑн чи сӑваплӑ самант тесе калас килет. Чунра ентешсем чи пахи, чи кирли чунра хӗвеллӗ пултӑр, чунра ҫутӑ пултӑр, шухӑшсем тӑрӑ пулччӑр, кӑмӑлсем ырӑ пулччӑр, вара вара пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать. Эсир халӗ хӑвӑр концерта хатӗрленетӗр. Ҫак тапхӑрта, концерта хатӗрленнӗ тапхӑрта мӗнлерех пуҫланать сирӗн кун, сирӗн ирхине тӳрех вырӑнсенчен сиксе тӑнӑ хыҫҫӑн мӗскер эсир репетировать тума тытӑнатра? Чӑн малтанах ывӑла шкула ӑсатса рапта, кӑларса ярап та, ман вӑл маттур-ха. Паян, паян хӑех пӗчченех. Паян амӑшпе каять-ха. Амӑшпе каймас. Амӑшӗ ӗҫе кайнӑ машинпа кӗртсе парать та, ну, нумай чухне хӑй каять. Ҫул урлӑ каҫнине пӑхса тӑрап та балкон ҫинчен каҫса та вара, вара лӑпланап. Ун хыҫҫӑн спортзала кайса килеп сехет ҫурӑ. Вара хамӑн администратор ӗҫӗсемпе пуҫланап, е студинче, е билетсемпе, е ытти ӗҫсемпе, е шӑнкӑрав ҫинче, е тӗлпулусем вот ҫавӑн пек пуҫланать. Мӗншӗн тесен эпӗ ИП, Дмитрий, кашкӑра ура тӑрантать теҫҫӗ. Ӗҫлесен укҫа пур, ӗҫлемесен хура ҫӑкӑр ҫиетпӗр, аптӑрамастпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн хамӑра хамӑр директорсен ҫавӑн пек ӗҫ кун иртет. Ну, чӑн малтанах кирек мӗнле пулсан та пӗррем, чи пӗрремӗш спорт ҫур сехет 5-ҫичӗ километр чупап, унтан тимӗр йӑтап, кайран хамӑн ӗҫе пуҫлап. Чӑнах та, эпӗ сирӗн социаллӑ сетьсенчи страницӑсене пӑхса сӑнаса тӑратӑп, Инстаграмра нумайрах. Эсир питӗ спортпа туслӑ. Спорт сире концертсене хатӗрленме мишетлемесӗр вӑл, эсир концертсенче ҫавӑн пекех вӗт тарлатӑр, нагрузка вӑл сирӗн валли. Ҫавна кӑна каласшӑн. Ман Инстаграмри сӑнӳкерчӗксем, вӗсем, вӗсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине пропагандӑлани кӑна. Пирӗн хыҫҫӑн мӗншӗн тесен питӗ нумай ҫын спортпа туслашать, мӗнле калас, халӑх ҫинче паллакан ҫынсем, чӑн чӑвашла каласан, публичный ҫынсем ҫавӑн пек сывӑ пурнӑҫ йӗрки пурӑнни вӑл питӗ нумай ҫынна мотиваци парать, хавхалантарать, вӑй кӳрет. Мӗн чухлӗ пӗлесчӗ сан, мӗн чухлӗ ҫын, шкул ачисем, мӗн чухлӗ усламҫӑсем, мӗн чухлӗ ҫынсем, ентешсем, ӗҫтешсем пирӗн хыҫҫӑн спортзала туртӑнаҫҫӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл ҫав, ҫав пропагандӑлани вӑл ентешсене, ҫав, ҫав тӗллев анчах унта, Дима. Хаман те эпӗ тӗрӗссипе каласан ман питӗ пысӑк тӗллев. Вот наци телевиденинче фильм час-часах кӑтартаҫ. Нумайӑшӗ тем пӗлмест те пуль вӑл фильма эпӗ эпир вӑл эп пуҫарсанипе нумайӑшне ман укҫапа ӳкернӗ ӑна. Вот ҫав фильм мана пӗтӗмпех тивӗҫтерет. Хамӑн хам кӑна тивӗҫтермест, кӑшт выляни те мар, юррисем те мар, пӗтӗмпех тивӗҫтерет. Кӑшт кӑна спортпа маларах туслашмалла пулнӑ. Мӗншӗн тесен мана Владимир Карсаков режиссер вӑрҫатчӗ. Артистӑн яштака пулмалла тесе. Халь вот чӑннипех те Аполлон пек, ну, ун пекех ӳстерсе калап-ха ӗнтӗ. Ман юратнӑ актер пур, Дуэн Скала Джонсон. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек чи хамӑн, хамӑн, хамӑн кӗлеткене йӗркеллӗ шая ҫитерсен, пӗр грамм та ытлашши вес пулмасан манӑн вара фильм ӳкересшӗн. Килес ҫул ман юбилей ҫулла августӑн ҫирӗм унччен эпӗ хама хам парне тӑвасшӑн фильм ӳкересшӗн. Пӗр-пӗр Юрий Скворцов калавӗпе е Ева Лисина пӑхӑпӑр унта, тен хам ҫырап. Ну, обязательно Николай Терентьев драматург калашне обязательно килес ҫулла, килес ҫул ҫулла хамӑн менелига эпӗ фильм ӳкереп. Вот ҫав тӗллевпе эпӗ спортзалтан туха пӗлмес халь. Вӑйлӑ ӗмӗт вара ҫав фильм, ну, эсӗ каларӑр сценарий пирки. Сирӗн ҫав фильма мӗнлерех жанрпа ӳкерес килет? Блокбастер-и вӑл, боевик-и, комеди е мелодрама? Ну, тӗрӗссипе каласан, вот эп юрӑ ҫырма ларнӑ чухне те хам та пӗлмест, мӗнле жанрпа юрӑ пулать, мӗн ҫинчен юрӑ пулать. Вот ларап та кофе ӗҫеп те кухньӑра ачапа арӑм ҫывӑрса кайсан шурӑ хут умне ручка тытап та ман йӗрке хыҫҫӑн йӗрке, йӗрке хыҫҫӑн йӗрке ҫырнӑ тулса ҫитет те ҫакӑнта. Ҫавӑнпа эп вӑл фильмӑн жанрне хальлӗхе калаймастӑп, мӗншӗн тесен ӑна тӗл палӑртса хуман, анчах та. Пурнӑпӑр курӑпӑр. Ну, ну, чунра вот ҫав шухӑш пур, ҫавах та вот Ева Лисина калавӗсем тӑрӑх е Юрий Скворцов калавӗсем тӑрӑх ӳкерес килет. Чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен, паллах, кӗввисене хам ҫырап, паллах, продюсерӗ хам пулап, спонсорӗ хам пулап, тӗп рольте хам пулап. Композитор хӑвӑр, режиссер хӑвӑр, продюсер хӑвӑр, веҫ хӑвӑр тӑватӑр. Ну, кун тесен Мӗн пекех пулчӗ ӗнтӗ Александр Артемьевӑн «Улма йывӑҫ ҫавӑнсан» повеҫӗнчи йӗркесем пур. Унта пӗр Антун текен вӗҫ куштан «Сӑвви ман, кӗвви хамӑн» тесе ун пек мар ӗнтӗ. Ман юлташ калашне эпир ҫав шая ҫитнӗ, эпир пирӗн нимле спонсор та кирлӗ мар. Эпир хамра хамӑр спонсорсем, хамра мӗн ним пирки те ӗмӗтленместпӗр те эпир Дима халь. Мӗн шутлас тӑвас килет, Ҫавна нумай-нумай планлатпӑр та, нумай-нумай ӗҫлетпӗр те ҫавна пурнӑҫа кӗртетпӗр. Эсир кино ӳкересшӗн, эсир концертсем ирттеретӗр, эсир эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх кӗнеке нумай вулатӑр. Пушӑ вӑхӑт чух концертсем ҫук чух, спорт тата сирӗн пӗрремӗш вырӑнта. Пушӑ вӑхӑтра концертсем ҫук чух мӗн тӑватӑр эсир? Ну, ҫемьепе тен нумайрах вӑхӑт ирттеретӗр? Пушӑ вӑхӑт пур пирӗн. Ҫын, арҫын пурнӑҫӗ паянхи кун икӗ пайран тӑрать. Пӗр пай кредит пулсан, калӑпӑр, питӗ нумай ӗҫлес килет ҫыннӑн. Питӗ, мӗншӗн тесен вӑл чӑннипех те мотиватор нумай ӗҫлеттерес, часрах тӳлесе татас тесе. Эп нумай пулмасть тӳлесе татрӑм та пӗр ик ҫул каялла. Хальлӗхе эпӗ олигарх пекех лӑпкӑ пурӑнатӑп. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа, ҫавӑнпа чӗннӗ ҫӗре каятӑп эпӗ. Хама вот корпоративсене, концертсене ӑҫта чӗнеҫ, ӑҫта тивӗҫтерет мана хакӗ ҫанта каятӑп эп. Так ытти енӗпе ытти енӗпе те пушӑ вӑхӑт пулман. Пушӑ вӑхӑт маншӑн ман ачапа иртет. Чи пысӑк уяв вӑл. Эпир Мадагаскарпа МТВ центр ҫумӗнче пурӑнатпӑр. Пирӗн пӗтӗм кану ҫавӑнта иртет. Нумай чухне Мадагаскаралла утатпӑр. Торговый центрсенче. Аха, унта мӗн ӗнтӗ? Юратнӑ лавккара мӗн не веҫ хаксем ӑҫта йӳнӗ, ӑҫта веҫ курса ҫӳреп, веҫ пӗлсе тӑратӑп. Ача ман ҫӳлте вылянӑ вӑхӑтра эп унта уҫӑлса ҫӳреп, кофе ӗҫсе ларап. Вот ҫавӑн пек. Пушӑ вӑхӑт ман ачапа иртет. Тата эп таҫта илтнӗччӗ е темле интервьюра курнӑччӗ типшӗм Сашук сӗре мунчана юратма тесе ҫӳренине пӗлетӗп, мана такам каласа панӑччӗ. Мӗнле мунча, хӑвӑр мунча пур сирӗн таҫта районра е хулара, е эсир общественный мунчана ҫӳретӗр? Мунча вӑл чӑн малтанах пурнӑҫ вӑл, тӗрӗссипе каласан. Хамӑн пурнӑҫра йывӑр, чи йывӑр самантсенче те вӗрентекен вӗрентекен вӗрентнипе эпӗ ялан мунча чуна ҫӑлса паратчӗ. Чи йывӑр самантсенче те мунчана кайса ҫапӑнап та пӗр виҫҫе тӑваттӑ мунчаран хӑть темӗнле хуйхӑпа кӗрсен те эп чи телейлӗ ҫын пулса тухап. Чӑннипех те ӳт тасалать, чун тасалать. Ну ӗнтӗ саунӑсем тӑрӑх пит аташса ҫӳреместпӗр. Вот арӑмӑн тусӗсем патӗнче ҫӳретпӗр нумай чухне. Ялта халь ведь ялпа хула хушшинче ӗлӗк вӑл эпир студент чухне шӑршлӑ лассемпе хӑпараттӑмӑрччӗ, пуҫ ҫавӑрӑнатчӗ, солярка шӑрши питӗ йывӑрччӗ хулана ҫитме инҫе пек туйӑнатчӗ. Халь вӑл сехет те 20 минут эпир ялта хытӑ валамасан та машинӑсем лайӑх халь, ҫуллисем лайӑх халь. Ҫавӑнпа ҫул ҫинче те канса кӑна пыратпӑр тӑван радио, наци радио итлесе. Аван, аван. Халь вара юлташсем эпӗ сире типшӗм Сашук илемлӗ юррине итлеме сӗнетӗп. Сассине вӑйлӑрах тума манса ан кайӑр. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм? Мӗншӗн лартӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫулла илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫулла илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Тӗлӗкре те сана ҫеҫ куратӑм, Калаҫаттӑм санпа яланах. Калаҫаттӑмӑр та уйрӑлаттӑмӑр, Пӗр-пӗрне ал парса яланах. хатӗр сана юратма. Анчах эсӗ мана манса кайрӑн, иртсе кайрӗ пирӗн юрату. Анчах эсӗ мана манса кайрӑн, иртсе кайрӗ пирӗн юрату. Иртсе кайрӗҫ те урӑх килмерӗҫ, ҫуллахи юратуллӑ каҫсем. Мӗншӗн-ши ҫав каҫсем иртсе кайрӗҫ, ҫуллахи юратуллӑ каҫсем? Мӗншӗн-ши ҫав каҫсем иртсе кайрӗҫ, ҫуллахи юратуллӑ каҫсем? Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм, Мӗншӗн лартӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Азара илтеретӗп юлташсем, пирӗн студире паян хӑнара Тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан, виҫӗ номинацинче тупӑшӑнакан Типшӗм Сашук. Сашук, тепӗр хут сире ырӑ ир пултӑр. Номинацисем Ҫулталӑкри чи чаплӑ юрӑ, Ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт тата эпӗ манса кайрӑм Ҫулталӑкри чи вӑйлӑ автор ҫапла-и? Юрӑ сӑмахӗсен авторӗ унта нумаях мар эпир, ну, вӑл маншӑн пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эпӗ чӑн малтанах чаплӑ юрӑҫ тесе нихҫан та каламан хама. Юрӑҫ тесе те каламас эп, сумлӑ композитор тесе те нихҫан та каламас хама. Эпӗ ҫут тӗнче вӑрттӑнлӑхне тӗпче, вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчекен чӑваш, салху чӑваш сӑвӑҫӗ. Ламанах. Тата эп пӗлетӗп, сирӗн ҫитес вӑхӑтра концерт ыран мар тепӗр кун. Виҫмине концерт. Мана нумайӑшӗ калаҫ, мӗншӗн трактор тӑвакансен культура керменӗнче мар тесе унта та тӑвӑпӑр-ха каярах. Манӑн компаньона, ҫывӑх юлташа... Каярах Олимпийский стадионӗнче те ирттеретӗр Ирттерӗпӗр юбилейра. Оперӑпа балет театрӗнче ирттермен-ха пӗр те, филармонинче те. Вот компаньона сас килӗшрӗ тет унта эпир ҫӗнӗ ҫулта концерт парӑпӑр. Атя-ха ҫанда тӑвар-ха маншӑн терӗ. Мӗншӗн тесен вӑл маншӑн рекламашӑн тӳлерӗ, вӑл маншӑн радио, телевидени пурте вӑл тӳлерӗ. Ман ҫывӑх юлташ, лайӑх ҫын Алексей Валерьевич ҫамрӑк вӑл ыйтнипе ҫакӑнта тӑвас терӗмӗр. Виҫмине агрегат завочӗн культура керменӗнче камӑн билет ҫук, сире тӳлевсӗр выляса илме пулать. Вот калӑр ентешсем, виҫӗ билет парса парап. Пӗрремӗш ыйту. Типшӗм Сашукӑн юррисене миҫе чӑваш юрӑҫи юрлаҫҫӗ? Кам чи нумай тӗрӗс хурав ҫырсарать ВКонтакте наци телевидени ушкӑнне, ҫавна пӗр билет. Иккӗмӗш ыйту. Миҫе чӑваш, мӗнле чӑваш сӑвӑҫӗсемпе, сӑвӑҫӗсен сӑввисемпе эпӗ юрӑсем хайланӑ? Кам нумайрах тӗрӗсрех хурав парать, ҫавна парне. И виҫҫӗмӗш ыйту ман чи юратни миҫе чӑваш юрӑҫипе манӑн дуэтсем пур. Хӑшӗсем пӗринпе юратаканнисемпе иккӗ, виҫшар та пур. Кам, кам тӗрӗс, тӗрӗс хурав парать, ҫавна парне. Виҫӗ парне, билет вылят тарапӑр тӑвансем. Билечӗсем чи лайӑх вырӑнтисем, юлнӑ вип вырӑнсем, шалка чӗререн, чӑн чӑвашла каласан, отрываю от сердца парса парап чӗре ҫумӗнчен, мӗншӗн билетсем пӗтнӗпе пӗрех. Тӑрӑшӑр, шӑнкӑравлӑр, ҫырӑр. Юлташсем, сирӗн вӑхӑт нумай мар, хӑвӑртлах ҫырмалла хуравсене ҫак ыйтусене виҫӗ ыйту. Кашни тӗрӗс хуравшӑн, кашни ыйтӑва тӗрӗс хуравланӑшӑн пӗрер билет. Ҫавӑнпа та халех ВКонтакте пирӗн ушкӑна кӗрсе халех ҫырма тӑрӑшӑр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑхӑт нумаях мар. Ҫырма тӑрӑшӑр хӑвӑртрах. Виҫӗ ыйтӑвне те тӗрӗс хурав паракана хампа спортзала илсе ҫӳреп. Пӗр уйӑх хушши абонемент парнелеп е пӗрле пӗрле тренажерный зала ҫӳрӗпӗр. Ман, ман шутран. Саша, ҫитес концерт пирки нумайрах пӗлес килет. Ҫитес концертра мӗнпе куракансене тӗлӗнтерме тӑрӑшатӑр эсир? Нумай калаҫса тӑмастӑп. Вӑйлӑ юрӑсемпе. Чаплӑ юлташсем, артистсем пулаҫ, чӑннипех те паян чи паллӑ юрӑсем. Тата ҫӗнӗ юрӑсем паллах, нумай ҫӗнӗ юрӑсем, нумайӑшӗ чӗрӗ инструментсемпе пулӗҫ. Чӑннипех те вот ҫырас мар тесен те кӑҫал кӑҫал кӑна эпӗ 20 ытла 20 ытларах яхӑн юрӑ пулса карӗ. Ну, пӗр-икӗ, виҫӗ паллӑ юрӑсене те юрлӑпӑр ӗнтӗ, но ҫавах та нумай ҫӗнӗ юрӑсем пулӗҫ. Аван. Тата, Саша, сирӗн пултарулӑх пирки манӑн нумайрах пӗлес килет. Эпӗ шел те сирӗн концертра пулса курман пӗрре те, анчах сирӗн юрӑсене ҫавӑнтах интернетрах эпӗ итленӗ, клипӗсене те курнӑ. Сирӗн нумайрах рэп жанрӗпе, ну, рэп темелле ӗнтӗ, ну, ҫав современлӑ жанрлӑ юрӑсем. Мӗншӗн ҫавӑн пек жанр суйласа илнӗ эсир? Сире вӑл чуна килӗшет-и? Мӗншӗн ҫавӑн? Эпӗ, эпӗ 20 ҫула яхӑн юрӑ ҫырнӑ, пӗри те каймастчӗҫ ман. Анчах та мана Радик Иванов аранжировщик, пирӗн питӗ чаплӑ аранжировщик пур. Ҫав «Салху юмах» текен юрӑ туса пачӗ. Вара вӑл рэп стилӗпеччӗ, вӑл, вӑл кӗрлерӗ те кӗрлерӗ. Пӗр-икӗ Елчӗк ачи Шупашкара ҫити ҫав юрра итлесе килнӗ терӗ. Шутласа пӑх-ха, сехет ҫурӑ ҫав юрра итлесе килнине пӗлетӗп. Вӑл пӗтӗм телефон ҫинче пурччӗ. Эпӗ, мӗнле калас, эп халӑх юррисем те нумай юрлап. Мана тарӑхтарать та рэп тесе. Мӗн рэпер ӗнтӗ эпӗ, ентешсем. Эпӗ, эпӗ чӑваш ачи, рэперсем вӗсем вон Нью-Йоркра гет вӗсем, вот афроамериканецсем. Вӗсен культури вӑл вӗсен халӑх юрри тенӗ пек ӗнтӗ, халӑх вӗсен фольклорӗ. Ҫавӑнпа, ну, унта энергетика нумай, мана килӗшет. Хӑш-пӗр юрӑсенче актуаллӑ пулас килет. Лав радио итлесен хит-парадсенче чи пӗрремӗш вырӑнта яланах рэперсемпе лайӑх вокалпа юрлакан юрӑҫсем. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа вӑл, мӗнле калас, актуаллӑ пулас тени паянхи кун паянхи кун кирлӗ юрӑсем ҫырас тени. Ӑнлантӑм. Ҫук. Халӗ ӑнлантӑм. Ну, пырса курӑр ентешсем, калап вӗт-ха, ман концертсем нумай кӑҫал пулаҫ. Вот виҫмине, Ҫӗнӗ ҫул концерчӗ. Ман сире каламалӑх сӑмах пур. Ман сире тӗлӗнтермелӗх ҫӗнӗ юрӑсем пур. Манӑн сире пурнӑҫ, концертран пурнас килекен туйӑмпа тухса каймалла пултӑр тесе тӑрӑшма, тӗлӗнтермелӗх ҫӗнӗ шухӑшӑмсем пайтах тесе калатӑп. Тата эпӗ ыйтса пӗлесшӗнччӗ, ну, ҫавах клипсем пӑхнӑ тӑрӑх, концертсенчен темле записьсем пӑхнӑ тӑрӑх, эсир пӗр сцена ҫинче хӑвӑр ывӑлӑрпа юрлатӑр тата. Сирӗн ывӑлӑр юрласа килсех юрлать-ши е эсир кӑштах вӑрҫса юрлаттарать? Вот эп урампа утса пынӑ чухне ывӑлпа мана пурте паллаҫ. А пӗччен ҫӳренӗ чухне, ну, пӗр-иккӗ пит ун пекех мар. Ывӑл, вӑл тӗрӗссипе каласан, вӑл мана пулӑшаканӗ. Вӑл хальлӗхе ун хӑйӗн интересӗ пур. Чӑвашла лайӑхрах вӗрентӗр тесе тӑрӑшатӑп. Юрлама вӑл хаваспах юрлать, тӑрӑшать. Вара эп ӑна лайӑх юрласан концертра хӑй мӗн каланӑ парне илсе паратӑп ӗнтӗ. Ну, уҫлӑх карапӗ мар ӗнтӗ паллах, ну май, май килнӗ таран лайӑх парне илсе парать та вӑл, вӑл савӑнать. Ну, юлашки концертра вот виҫмене кӑтартрӗҫ, кӑна, виҫӗм кун кӑна кӑтартрӗҫ. Чӑннипех те вӑл намӑс мар, вӑл мӗн юрлани, вӑл чӑннипех те сценӑна илем кӳрет тесе калама пултаратӑп. Эп те ҫавӑн пек калама пултаратӑп, чӑнах мана килӗшрӗ ҫавӑн пек илемлӗ, хитре дуэт. Тата тепӗр ыйту, эсир хӑвӑрӑн пултарулӑха аталантарас тесе мӗн тӑватӑр? Тата миҫе вӑхӑт ирттеретӗр кунне пултарулӑха аталантарас тесе? Ну, репетицисем ирттеретӗр, кӗнеке вулатӑр, сӑвӑ ҫыратӑр, юрӑ Ҫӗнӗ юрӑсем итлетӗп. Лайӑх юрӑсем ҫырас тесе нумай вулатӑп. Манӑн юратнӑ сӑвӑҫ пур, Надежда Аркадьевна Сильвестрова. Эпӗ ун патне каятӑп та, унпа тӗл пулатӑп та, унтан пӗр-пӗр лайӑх аталанмалли ҫӗнӗ лайӑх кӗнекесем илсе вулатӑп та васкамасӑр вуласа тухатӑп та, кайса паратӑп та тепӗрне илетӗп. Паян кунччен те эпӗ хамӑн пурнӑҫ студент чухне питӗ нумай вуланӑ тӗрӗссипе пурнӑҫ багажне ҫавна эпӗ паян кунччен те тултарсах пыратӑп. Мӗншӗн тесен аталанмалла яланах. Тӗрӗс. Тата тепӗр ыйту эсир каларӑр ҫӗнӗ юрӑсем итлептер. Мӗнлерех жанр. итлетӗр эсир нумайрах ҫӗнӗ юрӑсем тата мӗнлерех артистсене итлетӗр? Хамӑрӑн чӑваш эстрада артисчӗсене кӑна мар, Раҫҫей шайӗнчи тата тӗнче шайӗнчи артистсене кама ытларах юрататӑр килӗштеретӗр? Чупнӑ чухне халӑха ҫине питбуль е рэперсен чиксе курап та унта энергетика нумай, унта питӗ вӑй кӗрет. Нумай чухне лав радио итлетӗп. Унта мӗншӗн тесен паянхи кун чи вӑйлӑ юрӑсем мӗн мӗн актуаллӑ, ҫавсене веҫ туйма пулать. Ӑҫта мӗнле сасӑ вӗсем, мӗнле инструментсем. Ну, эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, хамӑн пурнӑҫ опычӗ тӑрӑх пӗр япала ӑнланса илтӗм. Чӗрӗ купӑс сасси пулчӗ те ҫӗнӗ юрӑра. Вот чӗрӗ купӑс сасси аранжировка ҫине ҫыртарсан, е чӗрӗ гитара сасси вӑл юрӑ та аранжировки те нихӑҫан та кивелмест. Тата тата пурнӑҫ ӑнланнӑ теме нумай япала ӑнланса илтӗм. Чӑваш чӑвашӑн ҫав тери пысӑк пахалӑх пур. Атте-аннене юратасси тата юратнӑ вот атте-аннене юратса ҫырнӑ юрӑсем питӗ нумай чӑвашӑн. Вӑл питӗ сӑваплӑ паха ен. Вӑл калӑпӑр вот чеченсен, питӗ вит-ха аслисене, ваттисене сума сӑваҫҫӗ, сӑмахӗнчен иртеймеҫҫӗ. Вот пирӗн те вӑл чӑн чӑвашсен атте-аннене сума суни, атте-анне сӑмахӗ чи малта пулни, вӑл, вӑл яланах ҫапла пулнӑ. Вот эпир пӗчӗккӗ чухне калӑпӑр, хӑнасем килсен нихҫан та сӗтел хушшине пырса ларман ваттисем аслисемпе айккине кайнӑ та ҫитере ҫитернӗ калӑпӑр. Аслӑ хӑнасем вӗсем сӗтел хушшинче ларнӑ. Эпир унта пыма та вӑтаннӑ. Вот ҫавӑн пек ҫав пирӗн чӑвашӑн вӑл тӑванлӑх юрисене, ӑна пурӑннӑҫемӗн хӑй туйса ӑнланса илетӗн. Вӑл чи паха, чи сӑваплӑ юр, чи вилӗмсӗр юрӑсем вӗсем ҫавсем, ҫавсем тесе каласшӑн. Эпӗ те ҫавӑн пек шутлатӑп. Тӗрӗс калатӑр эсир. Туарха хуравсене, эсир ыйту панӑ хуравсене Альбина Юрьевна ҫырать. Дуэтсем Дианӑпа, Андрей Шадриковпа, Николай Пыркинпа, Алексей Московскийпа, Алина Выгетовӑпа, Алена Арсентьевӑпа. Ну, тӗрӗсех мар пуль. Тӗрӗссине тӗрӗс, ну, пурне те ҫырса пӗтермен. Маттур тесе каласшӑн, пурте тӗрӗс, ну, татах, татах пурӑнта дуэтсем. Ну, ман шутпа пӗр билет памалӑх тӑрӑшнӑпа пӗрех. Сергей Григорьев тата ҫыра Дианӑпа, Кристинӑпа, Иринӑпа, Алексейпа юрлать типшӗм Сашук тесе ҫырнӑ. Тата Ольга Агеева ҫырать дуэтсем Дианӑпа, Андрей Шадриковпа, Алексей Московскийпа тата ыттисемпе Настя Николаева, Алена Арсентьева. Виҫӗ ҫын хурав панӑ, ҫав виҫӗ ҫынна пӗрер билет парсан ман шутпа тӗрӗс пулать. Ну, пек тумастпӑр. Дима, эсӗ передача ертӳҫи, ҫавӑнпа эс хӑв суйласа илсен ертӳҫӗсене. Эпӗ хамӑн парнесене парса паратӑп. Юрать, юлташсем, эпир пӗчӗк совещани ирттернӗ хыҫҫӑн сире ҫырса яратпӑр ВКонтакте сайтра, ҫавӑнпа та вулӑр. Халӗ вара ман Саша каҫар вуласа килес парад саламсене ҫырса янӑ, пирӗн ВКонтактре ҫырса янӑ саламсене. Таня Самсонова хӑйӗн хреснамӑшне салам калать, хӑнана кӗтӗр тесе калать, хреснамӑшӗ Таня ятлӑ, пире Кирюшӑпа кӗтсе ил тесе калать. Тата аса илтерес килет пирӗн ыйтум пирки, кӗрхи тунсӑха эсир мӗнлерех сиретӗр тесе ыйтуччӗ. Уйрӑмра сасӑларӑр эсир. Ытларах кӗрхи тунсӑх пӗрремӗш хут илтетӗп тесе ҫыраҫҫӗ ҫынсем. Кӗрхи тунсӑхпа паллӑ мар. Хӑратмасть вӑл вӗсене. Телейлӗ вӗсем, Дима. Телейлӗ. Тата, телейлӗ. тата ҫамрӑксем нумайӑшӗ халӗ телефон ӑшӗнче хӗл ҫитнине те, ҫу ҫитнине те, кӗркунне ҫитнине те сисмесӗрех юлаҫҫӗ. Мӗншӗн вӗсем ҫавӑнтах онлайнрах пурӑнаҫҫӗ. Шел пулин те. Саша, питӗ пысӑк сана тав эсӗ пирӗн пата ҫитсе килнӗшӗн. Юлташсем, сӗнетӗп сире тӑван юрӑ пӑнчӑ.ру сайтра типшӗм Сашук юрӑҫшӑн темиҫе номинацинче вӑл тупӑшать. Сасӑламалла, сасӑламалла, сасӑлама сӗнме пултаратӑр эсир. Ну, чӗре хушнине тӑвӑр ентешӗмсем. Эпӗ унта ҫак номинацисенче ҫӗнтереймесен те эпӗ ҫавӑн пекех тӑван халӑхшӑн чунран тухнӑ юрӑсене татах та татах та шӑрҫалап мӗншӗн тесен ку вӑл манӑн пурнӑҫ ҫавӑншӑн мана ҫут тӗнчене ҫуратса та янӑ. Тавах, Александр. Паянлӑха пирӗн ир пулсан кӑларӑм вара вӗҫленсе те пырать. Сире пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Кӗрхи тунсӑха ан парӑнӑр, пирӗнпе пӗрле пулӑр, чипер юлӑр.